Hitanao magnano jeune tafara fa koa ka ibazia amin'ny dancehall. Basta koa mbovelogno. Tsy possible andeha hipofoka zay mpagnano dancehall a Madagasikara basta koa mbola mbovelogno. Izy koa mbola eo koa. Mila vonenareo tifirinareo izy zay vao. Yare mandreny izy kizandry rahalarana bavidraby ajo amrex podcast miaraka amin'ny rahalanaka manao fotsika tsy azo fa lavalava député lavalava zay ikoragna eto quoi. Kako no frère ça va? Ça va alhamdulillah. Bon za ny kekanao ndraiky fa tsy ikoragna tsy ikoragna avora koragna tsika zay fagnanovana jombilo fagnanovana jeune mai bakavaratra makorely presque finanana katy comme zay ro Facebook ko zay mivolagna olo bakavaratra surtout zegny rikoto zay mivolagna hoe fa olo bakavaratra tsy raha ilavagna ro ko tsy hoe mampandihy vody za va ro ndafy amagna makorely jeune jiaby Madagascar eto zegny bakavaratra zegny mirody raha karakara zay fo zay quoi. Bon afaka resaka zay boka tsika nany mikoragna marigny ya raha mahita zay fa koto zegny olo mitapy izy mahita zay olo bakavaratra mitapy hitako vidéo nazy ianareo influenceur bakavaratra surtout izy ianareo mitapy ianareo olo bakavaratra mitapy fa zay ndraiky mahita izy zegny izy ndreo tegna hitanay mitapy satria zegny adigna le taognazy. Bon ndraiky za tsy tanan'olo fa de fampidiriko le sujet quoi. Karakory fahitavanao jeune bakavaratra magnano jombilo navo jeune bakavaratra magnano makorely magnano PD. Amin'ny jeune raha misy raha volaniko zegny ya amin'ny jeune magnano jombilo fagnanovana jombilo tsy fahotagna tsisy agnatin'ny baiboly ao tsisy agnatin'ny Coran ao volagna fa hoe fady magnano jombilo tsisy agnatao zay anao managna droit managna zo hiaraka amin'olo zay tianao na misy vola izy na masikiny na magnino tsy hitako problème amin'ny olo magnano jombilo. Lagignao tsy agnanaovanao jombilo lagignao tsy azahoanao olo misy raha fa jombilo tsisy problème aminaka ke le olo ivelany zegny mijugero olo magnano zo efa tsisy tiasa volagnindro olo magnano hoe jeune hoe tanora mbokaranao zo mbola jeune ka voatery baka jombilo tsy raha voatery jombilo tsy miasa zegny ny tsy tiasa izy tsy miasa ninao ka marozondro ba tsisy miasa anareo boka za mitsara iro ivelany fa possible ne ro hitanao ro plein magny fa mahay misy business ndreo fa tsy hainareo ne misisiny atsika tsy afaka andeha juger olo hoe ro ty magnano jombilo ankamaron'olo mivolagna jombilo aboboka zegny presque hoe olo igny zay par exemple anao zao magnano jombilo za anao nagnako alahelo de karahatseko anao azao raha karakara zay to zay le raha nagnanao zay tsy anagnako zay savako ohatra mezako anao tsy jombilo anao miasa asa par exemple anao chauffeur en taxi anao asa agnatin'ny fandava raiky zegny anao mahazo 2 millions par mois za ndraiky zegny za jombilo ty za migara za mahazo 5 millions par semaine za mahazo agnatin'ny fandava raiky za mahazo 20-15 azonao ke karakôry amizegny azovindreo tsy normal amitsika reo fotoagnana zegny amin'ny fiainagna sarotry zao ty valia boka raha volaniko zao par rapport aminaka oui les conséquences le raha amizay boka tsy dinigna tsy dinina ro le bon anao petraka amin'ny magnano jombilo de za zegny le olo jaloux anao zegny za mamaly anao zoty le olo miasa azonao asa manano mampidriky 2 millions par mois 2 millions par mois zegny igny à long terme zay fa sûr fa igny midriky fo azonao fa nagnino zay le gnan'olo magnano jombilo zegny fa hitavako izy volaniko aminao zegny après miala agnatin'ny fagnanovagna jombilo io direct yo fo miova mangatangataka vola manafo miova mandry agnatin'ny tragno manafo nefa ro zay mampidriky 4 millions d'ariary iska semaine ndraiky rêve tout aziky azonao rêve tout aziky zegny tagnatin'ny fotoagnana igny tsy mandiniky anao magnano jombilo boka tsy normalement zegny anao toko mba misy business nao mba ke zegny edy koa volagnagn'olo tsy fagnanovagna raha tsy manjary zegny azonao zay jombilo ne brada azonao zegny izy managna business nazy amy sisiny ankamaron jombilo ino business ny olo magnano jombilo amy sisiny cocaïne exemple io tsy haiko sa mbola business anao boka mahay boka volanao cocaïne maro amindreo magnano misy magnano mandefa olo magnano clandestin misy ara io boka sambo amin'olo amin'ny velon-tegnana za tsy andeha hitanisa aminao zegny asan'ny jombilo ka zay zegny asan'ny jombilo misy ro zegny azonao magnano business misy magnano vente en ligne jombilo misy magnano zay magnano business moto jombilo misy mivarotsy telefony magnano business magnano jombilo aby jiaby zegny azonao fa tsy hoe ke anao mahita izy hitanao ka tsy voatery olo hitanao hoe ke izy igny play izy defa jombilo tsisy velon-tegna anazy anao andeha tsara izy tsy possible boka zegny misy araiky koa volagninao hoe jeune boka varatra PD magnano PD
tsy voatery olo boka avaratra fa andeha hagnano PD zegny kalangita boka Diego ok za magniky marika fa volainao tsy baka kalangita boka avatra eo baka Tananarivo eto ya naly boka eo io tsy baka avatra fa baka Antsohihy ya zegny volaniko aminao azo avao koa zazamento boka eo izy baka sud agny voilà dikan'izay zegny tsy voatery hoe jeune boka avaratra fo PD fa zay agny ndrô hitanareo ke zay baka volaniko ny tsy azoko amle raha zay anao nivola fa raha zay tsy osa raiky Yeah. tsy avaratra fa nagnino zay zay tsindrigna fo zegny amy raha jiaby nagnino zay tsy tsindrindreo fa i député Facebook ko nagnano entreprenariat navagna be raha karaha zegny e tsy zahavagna azy no bon député Facebook ko nagnano karaha zegny nagnabe entreprise karaha zegny e nefa misy jeune magnano karaha zay baka avaratra tsy zahavagna fa koa fa nisy jeune nagnano PD zegny baka akagny day fa volagny fa olo baka avaratra koa nisy jeune niaraka amin'ny vazaha zegny hoe nisy raha tsy nety nataony fa olo baka avaratra kiny tsindrigna mare fa olo baka avaratra non izy io boka zegny e hitanareo zegny olo boka avaratra zegny agnisan'ny hoe tian'olo ankarahatsiny surtout tsika hoe Tananarivo eto ikeko raha zegny ary koa zegny misy zegny anao zegny boka avaratra andeha hitady asa zegny sarosarotra aminao ny azo asa eto zay zay Tananarivo ary karaha zegny koa rô Tananarivo eto andeha amitsika agny ke zay mare karaha zegny misy varotsy lasopy zao ty eo a za magnambaranao misy varotsy lasopy eo azinao karaha ataona amy Saveur de Diego zegny tany farany masiro lasopy azinao misy koa zegny azinao misy ohatra hoe merina raiky zay sa varotsy lasopy na izy igny sa olo aveza io amy Saveur de Diego ry fo azinao karaha zegny koa baka le raha io atsika Madagasikara eto zegny somary elako tsigny magnambara raty fa raha zay ty raha misy atsika rasiste atsika Madagasikara eto atsika sambatsika fa tsy mifankatia karaha zay koa zay samizay avaratra koa tsy mifankatia koa maro aminay avaratra mifagnano hypocrite nasara fankatena bandy fo koa ya fa zay ndraiky zay koa fa olo boka ambadiky zay fa mitambatra koa karaha zegny koa rô zay tsy fankatia samby ao koa fa misy olo baka ambadiky zegny tsy baka avaratra zay tambarina tsendriky résolu problème mipodiny koa tsy fankatiavana izy zay ya tegna marigny zay mahatonga le raha zegny avy amina hoe rasiste tsika gasy rasiste ary raha zegny na zay avy avaratra na nareo mpivoantany na nareo avy amy sisiny agny tokony hiova amile raha zegny azo tokony hiova sérieux tokony hiova zay boka avaratra boka zegny zay tsy andeha hininika anao hoe anao zao na hagnano PD anao na hagnano lesbienne zay boka tsy naefa andeha hindany fotoagna anay hoe andeha hivolambolagna anareo Facebook tiato fa nareo fo zegny mahita zay nareo volambolagna zay fa zay fa tsisy fotoagna hivolambolagna anareo karaha zay zany le raha zegny amaliako izy indraiky mifa mazava aminaka tsara le point de vue nao par rapport amizay eto koa resaka finanagna katy zegny maro koa zay mivolagna zay mikritika agnatin'ny Facebook ao hoe fa io raha tsy mampivoatra ro tanora baka avaratra koa volagnindreo resaka finanagna katy hoe jeune mihina katy mandany fotoagna finanagna katy hoe ro tsy miasa fa io fo tarô tampy miasa hoe mandeha miasa 9h 14h ro fa milatra katy ary ino maasa vita agnatin'ny raha karaha zay volagnindreo io tokony ajanogna zay finanagna katy fa io fa raha tsy mampandroso jeune baka avaratra na jeune Diogo na nosy be mbilobe na io sambava finanagna katy io koa fa tsika ndraiky amparti diana tegna mihina katy io normal baka zegny izy koa hoe tsika boka avaratra koa malany katy satria amitsika agny tsy de misy raha manonoka loatra amitsika agny zegny katy misy amitsika agny ary agny ny tany favian'ny katy amitsika agny azao karaha zegny koa zegny Antananarivo aty ohatra aty zegny misy ino ma zegny fialambolin'olo eto aty misy rugby ohatra ro foot sy ny tariny da nindreo fotoagna ery bolo pétanque azonao fa tsy hitako problème amin'olo mihina katy dikan'izay finanagna katy io fialamboly zay fialamboly io mitovy fialambolin'olo jiabijiaby le katy misy aminay agny amy tana raiky ambadika aty asa misy rugby asa misy basket asa misy nino aminay agny katy misy ambo agny koa misy basket koa avaratra agny agny misy basketeur any agny agny misy footballeur agny misy olo mpisama pétanque nagnino rô olo tsy volagnin'olo hoe agnaty tsy ampidino agnatin'ny catégorie zay fa le jeune maro baka angaty aty karaha ataona avaratra ne anao mivolagna misy football misy basket maro ne jeune baka avaratra ne mahay agny na basket na foot fa io tsy hitany olo maventy tokony ampandeha rô lavitra izy koa anao tsy olo managna relation tsy possible maro ne jeune ne avaratra ne anao sy be ohatra anao sy be zany ne misy olo mahay laboly kaka anao mandeha jamanjaro zegny manafinay abo maro mahay laboly karaha zay koa Diego ro nandalo tamy dada jiaby tao zava maro mafy azao anao mandeha tanamboegny zegny maro jeune mahay laboly ao
Azonao nefa zegny lany fotoagna pour rien karaha igny fô nefa tsy Le fotoagna mandeha nefa le fotoagna mandeha azonao lasa kiva amizay bôka le zegny avy afara azonao fa le katy tsy hitako problème n'olo amy katy tsy hitako tegna tsy hitako le problème satria nagnino gène mihina katy aramo amy finoagna islamo katy aramo katy amy finoagna islamo fa azony faiblesse antegna minday zaho zao agnatin'ny mihina katy zagny fa le izy zegny hoe andeha hitsaragna surtout rô zandra magnanognano izy ao Facebook andeha hitsaragna hoe mangala baraka tanàna zao zay boka critiquendreo anao rô zany magnala finarabo izy ty tsy hitako problème rô zany satria nagnino anareo ma mahita rô zany izy ty ke anareo mihevitsy fa rô tsisy tandrogna amy fiainagna fa finanagna katy fo zay fitsaran'olo le olo ivelany aty zegny olo mihina katy zegny surtout agnaty Facebook ao hoe tsisy tanjogno tsisy objectif lany fotoagna mihina katy zany message ho anareo jiaby zegny mpivolambolagna olo mihina katy io zany alô atsoroko ny marigny anareo zegny azafaly mitsara olo igny amy endriky ivelany azatsaragna amy endriky ivelagna ny olo fa anao mahita izy mipetsika hoe tsy hitanao mipetsika fo deverinao fa tsisy raha atao ambadiky possible olo iny misy business nazy fa izy mihina katy possible izy misy business nany fa tsy andeha publiena amy Facebook tsy andeha baribarina amy fiarahamonigny fa izy managna tandrogno koa aza sous-estimegna ny olo boka Diego gène Diego aza sous-estimegna fa kamaroandreo izy kamaroany gène Diego izy igny fa suira fa andeha andafa kamaroany aza sous-estimegna comme mandeha andafy dikan'izay hoe mifagnaran-tafa agnaran-tafa anao koa fa losa par rapport ny janogno eto anao koa mahita moyen tokony andehanagna andafy za mbola amy conseil gène mandehana andafy miala eto miala eto par rapport n'le jany fa hitako za boka fatagny za mahay ny eto araka fahaizako anao zay boka zegny baka tamy jaly manao tonga anao nagnano forosy amizay baka tamin'ino anao baka tamy jaly natonga anao nagnano forosy sa ino jaly fo natonga za tay amina non za tsy andeha confirme aminao hoe za nagnano forosy wala tsy nagnano forosy fa tsy question na karaha zegny fa za fo zegny azoko ambaranao zay za zay tamy za mbola nipetraka ta Diego za managna la bande maro amy quartier ary za agnisany zegny respect na zanjy tamy quartier ary isaka jour ty za mbola matsapa raha zay fa gène amy quartier na tsisy Facebook fa mirespect manafo tsy hoe za tsy sakindreo la nino fa izy koa anao gène Diego vitsy zegny tsy mirespect za satria za mirespect rô za magnaja rô fa tsy hoe anao kirimo azonao tsisy question ny crime resaka fagnajagna olo anao na crime anao zao boka magnanaova crime anao boka amika za migara 67 ary boka magnanaova crime nao boka za hitavanao izy miala fo crime nao boka mety fa tsara eky hitanao Facebook fa tsy lavalava hitanao Facebook agny eky baka izy azao karaha zegny amizay boka Rosano an-tanàna Rosano iny tsy rô tsy mikitiky olo tsy mikitiky rô azonao karaha zay filignindreo fa resaka hoe fiarahanao amy labandy igny zegny mila petsika anao tsara fa aza sous-estimegna gène Diego aby koa zegny aza tsaraigna ivelany fa anao zegny koa andeha tsara rô ivelagna anao viray azao gène Diego zegny miasa kamarony miasa fa le asa mihitsy tsisy a Madagasikara tsy raha gène Diego tsy tiasa fa le asa mihitsy tsisy izy io tsy Diego fo fa Madagasikara jiaby tsisy asa io raha fa ela tagny aby koa tsy avy amy fagnanaovan'ny gène Diego Djombilo mahatonga Madagasikara ty tsy nandroso tsy avy amy fagnanaovandreo makorely tsy avy amy finanandreo katy tsy avy amy fagnanaovandreo forosy zay natonga Madagasikara ty tsy nandroso fa nisy mpitondra taloha tagny tsy nahay nitondra tsisy idirany hoe finanagna katy zany izy baka tsy hoe idirany finanagna katy ka io fo Madagasikara ty tsy nandroso tsisy idirany mpandraisany zegny raha maro ne raha tokony volagnina amle raha ne izy io zay fa lasa hoe katy fo normalement ne tokony hoe tsy de katy zegny le problème ne Diego mbarako anao Arnaud voalohany zegny poma vavo io problème maventy aminay Diego mitsika mivolagna zao ny faharobatany fasimbany poma vavo ary zegny le raha tokony apodipoditsika partagentsika jiaby boka avaritsa amy Facebook tokony zegny fazy mare hoe raha olo jiaby amy fotoagnany zao ty Facebook malaky hitahita kokoa par rapport ny vaovao na gazety
Ary mpitondra fanakana jiaby miconnect 24/24. Tokony atsika gène boka avaratra zegny aboaka atsika zegny hoe zegny le raha marary amitsika. Le raha marary aminay ao voalohany resaka pont ifasy ndraiky mavavo. Pont ifasy io efa maro olo maty ao, maro tomobile latsaka agnatin'ny rano roboka, fa nisy naty embouteillage trop lalagna raha zegny le raha tokony aboaka amin'ny Facebook fa tsy finanandreo rozandrikaty nde ataotsika critique. Avy amizay problème ankoa vidin'ny lavany io ampiakarigny tegna nisy fa tsy ampiakarigny vandivandy, ampiakarigny tegna nisy mijaly zay. Io zao agnisan'ny sakana lehibe zegny am'le radio pont ifasy vidin'ny lavany mpiakara fa tsy rozandry minamina katy andendanianao fotoagna anao olo be hoe nday volambolagna katy nefa misy problème be misy problème tokony aboaka resaka pont ifasy. Ary na zegny na misy meloko na tsisy meloko tokony pont ifasy io anareo député jiaby aminay agny avaratsy agny surtout Diana Sava tokony ikoragna iady pont ifasy io le problème tsika avaratsy agny voalohany amizao tapaka nenty le io mihitsy zay le tapaka le io zegny fifandraisagna antany za magnambara aminao zegny boka mitsaka rano atsika zao fa maefa rano misy voetsy atsika azao nefa anao tia andeha karakory nao fa meky zegny nao tsaka foy quoi mbala misy problème zegny antanàna agny zegny fa tsy de katy finanandreo zandrikaty zegny andeha ataotsika problème oety nenenene avô tsy boka amin'io feky tsy nampandroso tsy avy amin'ny finanagna kakaty fa nisy fo edy fa nisy fo atsy zay za tsy hoe za pour rozandry igny fa mbala hitako zegny misy sujet-ndraha intéressant kokoa zegny par rapport amin'ny le raha ataondreo pont atsika boka avaratra message nakaty atsika mijaly amin'ny pont ifasy mijaly atsika amin'ny vidin'ny lavany zegny le raha tokony edivantsika partagentsika amin'ny Facebook tato boka le raha tokony partagena le raha tokony volany le raha tokony critiquena igny tsy atao tena ino atsika magnano karaha igny amizegny because io atsika fo comme mahita porno zao ty igny atsika mipartage pont mahito ary embouteillage trop volagninao zay io tsy voateratsika fo io tsy voateratsika fo tsy voateratsika fa fo magnano zao gasy fo gasy aminakazy gasy jiaby io tsy voateratsika fo fa zay fo zegny le resaka atsika eto resaka avaratra tokony pont mavavo edivantsika gène surtout zegny za eto za miantso atsika mikeka atsika influenceur jiaby boka avaratra atsika io maro na artiste na influenceur anao na hitahita aleo mba publier-tsika ny pont ifasy iadivantsika ny fahavitany pont ifasy fa misy fiantsaikany be ho antsika io misy fiantsaikany be ho antsika zegny le pont ifasy ary engany mba uregniny mpitondra zegny agnamboatra i pont zay mavaly izy donc zay fa question naka par rapport am raha zegny nivolagna anao joty day nivolagna anao fa problème tsika nivolagninao joty sagnatria izy koa zegny nisy olo joty hoe na ro fanjakana io nikaiky anao hoe am raha ataotsika to fa fara fa tsy mety raha ataonao io izy koa resaka hoe fivolagnana marary Diego za tena tamin'ny fitondragna taloha zao za fa nivolagna rango 2018 za ty fa nivolagna hoe amboara lalagna Diego Mbandra rango 2004 za fa nangaty karaha zay ary izy koa raha makasika raha avaratra tsara nataoko ambanin-drafitra ny fangatagna raha avaratra na resaka piasan'ny secret na ny péché froid na resaka lalagna resaka lavany jeune tsy mahita asa raha zay fa nangatako fa ela no fa teo fogna atsy zay ary raha zay nanimba poinaka tamin'ny fitondragna taloha raha zay fangatako raha zay niany za mamosa izy aminareo za boka zegny za tsy raha marary aminakany tsara za ny afaka tsy magnano izy fa nefa olobeko miaigna agnatin'le raha olobeko ny avaratsy agny asa azonao re tiako volagny atsy zay za nangaty karaha zegny atsy zay za nangaty karaha zegny amboara lalagna jirama lavany secret gène tsy sasa nefa zay tegna le raha mamangoatsika agny raha volagninao zay ko raha zay marigny tegna zay raha mamangoatsika agny hoe resaka raha jiaby volagninao nefa le raha amizay zegny hoe créegna zay problème tsy dikany araka raha volagninao zay io fo problème resaka finanagna katiny gène io fo problème za de tantokony nivolagnandreo gène Diego igny zegny izy koa nandeha nivolagnandreo pont ifasy fa hitany fandrakana niany niano koa nagnasasandreo zandry minakaty
Zegny ndraiky fa isaka anao mahita PD, mahita videon'olo magnano porno, anao ndraiky volontaire hipible zigny nefa le raha marary amintsika tsy andeha ivolagnanao agny. Zegny le izy. Zegny izy tegna mavaly izy. Merci mon frère fa bon idirantsika amizay sujet magnaraka zao ty zegny resaka hoe fifandray relation ndraiky basta zay. Ino mahatonga anao zay tegna misoutenir basta mare be karaha io zegny? Basta Lion voalohany ma zegny fa io ma zany agnisan'ny artiste zay tegna tiako ambony tany. Basta Lion. Tsisy artiste tiako plus que basta zegny. Maro namako artiste, maro artiste vazaha. Io na vazaha na gasy basta zany tegna tiako. Na za tsy tiany izy tiako fo. Azao. Go motroka manajery anazy, rô manajery anazy samy motroka. Fa rô tiako fo. Azao. Fa basta mihitsy zegny. Basta angaty. Izy koa zegny misy zegny ny artiste mendrika posa Madagasikara eto, Basta Lion. Zany izy managna raha mampiavaka izy zegny. Ary za matoky fa iny koa ne tsy gasa asa ta Jamaika tagny. Iny mitovy lazanjery Babs Cartel. Trop. Atsika mivolagna zao ne Snoop Dogg miaiky Basta. Yeah. Snoop Dogg miaiky izy. LeBron James nagnano TikTok raha anazy. Pedri am Barcelona igny azonao zegny. Ary maro admiraly ry Conchesse jiaby nandeha nagnano Baka tamin'afina tonga ro baka tambata rô nagnano instru. Tsisy olombelogno natsapa nagnano instru koa tsy Basta Lion za raiky. Izy ke RDDB malaza en Afrique aujourd'hui magnano nagnano mirazo vaby azonao. Nefa le magaga zazy mbala misy gasy na mivolagna Basta tsy mahay mampalahelo. Mikapokapoko. Izy ka Europe koa fa niklasena amin'ira mikapokapoko, tsitsikolontsaigny mikapokapoko amin'ira nazy raiky. Izy karaha korantsika baka hoe resaka azy nandeha tamin'ny planète Sky tagny. Commence teo zegny izy hitandreo de izy volagnindreo io tsy magnaja kolotsaigny malagasy volagnindreo, io tsy ara, tsy karaha io atao mihira, azonao? Ya, tsy karaha io hoe magnano copier-coller tout ça zegny. Zay baka koragna nandeha Tananarivo teo tamizigny izy nalatsaka andreo tao zay. Tsy kolotsaigny malagasy tokony karaha mirepresente malagasy agnatin'ny raha au niveau international zay nambarandreo koa. Non, misy baka le olo zegny izy tsy mankasitsika. Atsika zao tokony mankasitsika ndagnary Basta nataony gasina e. Atsika mba managna artiste karaha Basta iny. Atsika ne tsy ahita igny. Io momba tonga dancehall à Madagascar zegny tsy mahazo tsisy gêne zegny. Hitanao magnano gêne tafara fa koa ka ibasé amin'ny dancehall. Basta koa mbo velo. Tsy possible andeha hipofoka zay mpagnano dancehall à Madagascar Basta koa mbala mbo velo. Izy koa mbola io koa. Mila vonenareo tifirinareo izy zay vao maro magnano nereo zany io za ro mahay marigny fa mahino tsy zakandreo koa. Tsy possible feka amizay zegny anao andeha koa dancehall andeha ataonao anao hitady anao magnano hiranao tian'olo partagen'olo. Fa lenao andeha zegny hipofoka be zegny karaha amplasin'ny zany Basta io. Sarotra aminao izy koa izy mbo velo. Zany magnano azonao maro ne gène surtout gène boka avarotra mahay dancehall zay ne maro. Tegna maro iry Alpha Vibe zay ne crime am resaka dancehall. Ira miraly zany tsy azo ataony nira resaka dancehall koragny iro Aladin mafy regny. Azonao maro feky iry Buffalo zany magnano zany. Azonao maro misy zany zay koa avy masiaka masisy zay. Ngabe zany baka tsy azo ataony nira feky zay. Magnano azonao nefa zegny la olo mbala io. I rival zany koa magnano zany Rosy Gandramany zegny. Fa la olo mbala io sarotra amizegny. Sery sarotro ma. Sarotro. Zay mahatonga olo magnano dancehall azalay. Olo magnano dancehall zegny azonao. Tafivily rythme hely izy azao satria la olo mbala io. Basta mbala io kingy. Azonao. I Roany Lio zany ne brada grave. I Rosy Gandramany Judas fa koa la olo mbala io. Rô koa magnano za respecte mpagnano dancehall jiaby Madagascar. Azonao aboko amin'ny Adiego misy bera zay ao fa koa aminao zay Risha zay mira Spice. Risha. Za mo mizaviavy madigny Risha koa mbala dancehall à Madagascar io. Ary mbala za mbala andeha agnano $1 million zegny eny madigny Risha. Public mitsara. Public mitsara freestyle. Public mitsara. Dikan'izay zegny maro koa mbala Basta io. Zegny hoe le volaniko hoe atsika tokony fiera hoe misy Basta fa tsy atsika koa ndenka
ankaratsy izy no kolotsaigna gasy fa maro magnano kolotsaigny zegny nagnano kolotsaigny le tianareo atao zegny ambilà zegny ny magnano fa basta zegny basta tsisy défaut amla musique tsy hitako olo fa mitapy fa mahita défaut ny basta magnano zalahy azo ary tegna respect ho anazy fa mérite izy igny azo sery ndraiky izy mérite zany ndraiky mitovy amin'ny hevitra ary koa zany mpitondra fandrakana ne tokony basta ne apositsika fa raha ohatra ne igny ne aposy ne avolavitsy izy koa tsika jiaby a Madagasikara ity posy izy avolavitsy sike tsara nisy tamboniny tany ty nengatika iry LeBron James andeha tandregny hiranao iry Pedri am Barcelone za tsy tia Barcelone isika za maty tsy angala Barcelone fa za nahita raha nataony Pedri nagnano iranany za ravoravo afikera hoe gasy mana tsy reveko mihitsy zay manao finakako isika za maty miala amy donia ty tsy mino Barcelona niny fakofakony club iry Snoop Dogg azinao hay i grave zany karaha zegny ambaragnatsika izy amizay zegny lavalava za agnontany anao elo anao miaraka amin'ny artiste navy niaraka tamin'ny artiste samby miaraka amin'ny artiste tsindriky miaraka amin'ny artiste ya za fa avy niaraka tamin'ny artiste est-ce que anao miconseille olo zay iaraka amin'ny artiste zegny karaha anao boka fa nisy fanara hitanao tagnaty nagnino za tsy miconseille za tegna le za zagny izy koa zegny anao zegny ololo moramora maty izy koa anao zegny fonao tsy faux vie za tsy mipory anao andeha hiaraka amin'ny artiste nanao lehilahy izy za zany tsy pory aminakahy zegny fa tsy amin'olo jiaby samy mamokany agnatin'ny fony mo ny nahazo za zegny za tsy miconseille namagna andeha hiaraka amin'ny artiste za bo olo mamaraha azo iovanko aminao zegny ro io za boka tsy araiky artiste niarako oka zava ankamaroan'olo andeha za ro isomary raha ty hiaraka amiro ty somarofo tiamango fo ya ankamaroandreo io hitanao magnasary rabirabe azo ary tsy voatera amizay anao isan'andro andeha agnaraka izy fo magnano mandeha studio rovako aminao iny raha aligny ro mody boka agny fa firy raha vitandreo anao mandry tampigna an-tragno azonao nefa anao tsy voatery andeha agnaraka izy magnano hoe misy regny ao amin'ny manager nefa tsisy ata fa misy jiaby tsy artiste jiaby magnano zegny karaha ataony maro artiste tsara fitondran-tegna iry Dinazy regny i Ranisette regny tsara fitondran-tegna regny maro iry Sheila regny maro be zagny iry Siska regny tsara fitondran-tegna regny fa za zala tsy miconseille olo hoe ke de hiaraka amin'ny artiste tsy possible tsy affaire mary ya anao gnano igny tsy affaireko igny fa za tsy miconseille olo hiaraka amin'ny artiste zegny sery merci aminao mon frère fa tsara korangatsika tegna za afapo raha jiaby zay tiako nagnotaniagna anao zegny valianao mbombo misy raha zegny mbota agnatinaka atao tsy tafiagnontaniako anao fa mbola naboakanao teo koa sujet izy koa ya tegna tsy nampoizy fa tegna merci aminao koa fa za koa mikaiky anao magnaraka zegny za mampidébat anao ndraiky olo contre akaty pare fo anao amizay avero pare tsara avero na niany izy ndesinao io koa izy maregna mba raha izy bon izy hoe député Facebook izy manavitsika io hoe izy io donc regny nareo koragna jiaby nataony teo igny zegny de nareo koa zegny magnamia suggestion nareo zegny amy commentaire jiaby ao zegny zegny nakakarakory zegny afitranao farany zegny mon frère ya direct moa zegny izy ty moa zegny tegna sy jeune jeune boka avaratra zegny de allo zegny tonga de lefako message ho an'ny jeune zanjy soky ralahy ranabavisany na tsara rêve na tsara labandy fa aza de adigna atsika loatra zegny hoe akarakory le situation misy atsika ary aza adigna koa zegny mitady vola fa io bazina amy fiainagna omba mahitsy lafiny namany zegny everiko hoe olobe taloha navandy fo fa tegna le raha misy zegny ke diana atsika mitongotsika atsika mbala jeune zao ty tady vola ataova mafy zanjy aza de ifagnie hoe za ty misy magnampy za ty magnavagna andafy za ty olobeko misy raha fa amitongotsika zao ty chance tsika mihitsika amitongotsika zao ty de aza de variagna loatra aza atao mirêve fa le tady vola zegny tsy tsara digna ary hoe ke aza miambigna asa andeha agnantogna anao fa anao tokony andeha agnantogna asa de aza miambigna aza fa andeha critique aza andany fotoagna andeha critique fiaignan'olo amy Facebook ty ato
aza anday critique fitondragna gauche à droite fa tady vola ataova raha mampafalifaly olobe fa monde misy atsika ty tsisy pitié amin'olo mijaly izy koa ka anao mijaly zegny tsy ninao monde ty iovanko aminao zegny anao koa olo misy raha anao masigny na amin'ny fiarahamonina na amin'jovy na amin'jovy azonao anao par exemple misy réunion ny famille avy anao igny tara anao misy raha igny tara na 3 heures de temps valele olo aloha navy taloha teo igny koa mialatsigny fa zay navy taloha navy bonheur zavako anao tsisy rabaka anao tara hely 10 minutes aloha fo igny mandeha ambesantsika izy mahino anao tsy masigny na anao managna ny marigny anao koa fa tsisy raha fa conseil zany tadiava vola zay zany le conclusion tsika hoe tadiava vola de azadingatsika koa zegny mivavaka amin-dragnahary fa io zegny isan'ny base na fiainana surtout tsika musulman azadignany sola sy ny tariny fa io base ny fiainana io arin-dragnahary mi-existe marigny so tsika hoe variagna hoe za mbola jeune tsy vavaka mivavaha zany fa mety hatsaranao amin'ny amare azonao de magnanaova le raha normal surtout zany atsika avavaritra ty maro amin'olo zany misy tsy tiatsika io tsika tsy tian'olo marigny tsy tian'olo atsika na anao avavaritra na fa avavaritra atsika koa misy tonga atsika tsy magnaja tegna marigny koa misy amitsika tsy magnaja tegna marigny tsika mahery loha fa tady vola zany isany raha isany ataova maximum zay message avy amin'ny zokinareo lavalava koa zegny koa raha zokinareo lavalava zay koa raha mon frère de anareo critique zay jeune navaritra amizay raha tegna ny tianay anareo koa critique zay nareo mahay mikoragna amin'ny Facebook tiato critique nareo ponay faso io raha mampijaly zay ao fa tsy kata anday critique nareo big up Frida Varotsikaty Merakaty Diego zay ok merci aminareo mpitandregny merci aminao mon frère tamin'ny koragna jiaby nataontsika teo zegny de anjaranareo feky mandiniky misy message jiaby nalefanao teo fa za sura fa misy azo raisiny fro jiaby igny zegny koa peace anareo jiaby